Governo tolhe prioridade para evento investidor e tacitolo, onde Rússia queira lixo na Mkari e Adililaran. Equipa Gemen preparou uma reportagem e da tua irmã e te acompanha muito. Dili, lugar capital Timor-Leste. Mas bem, oi lorong, cidade de Dili, na Konu Holiso. Besik da Daukona, Timor-Leste comemora a restauração da independência Badala Ruanulo. Enquanto, oi lorong e a cidade de Dili, se na Konu Holiso, beha futar, cidade de Futaroin. Oi sa, ita bela taneas na saúde e dignidade, oi hira ne emasira, la iha consciência, rodi soe foer iha ne fatem. Timor-Leste sa hene sang nasaung nebe riku liu ba lixu, no sae fatin destinasaung lixu, liu-liu iha kapital Dili nudar Timor-Leste nia sidadi. Problema nebe Timor-Leste ha sorumak, lixu nebe ha mosu liu husi aktu individu balung, la iha consciência moral, hodi soe lixu iha ne fatin, maske governo halo politika uing, hodi bele resolve problema lixu ne, mai be, hanesan cidadão iha dever moral, atua segura ambiente no cuidado saúde nebe mos iha cidade kada loron. Tuir Constituição RTL nebe consagra iha artigo nenulu resing ida meio ambiente hateten, iha alinea ida totolu hanesan, alinea ida, ema hotu iha direito atu moris iha ambiente ema moris nyang nebe mos nona bilang ho natureza. Alinea rua, Estado reconhece kata iha necessidade atu tau matan diak no fo valor baita nerai no riku soin. Alinea tolu, Estado tem que fosai buat nebe mak sehalo defende ba natureza, mai be sehalo mos ho ekonomia. No mos iha artigo nen nulu iha alinea efi hateten katak, cidadão hotu-hotu iha dever atu proteze meio ambiente rasik no conserva recurso naturais. Impacto lixo sai problema bot ba iha nasaung no comunidade ba nira soe lixo la tuir nia fatin, se foi impacto ba saúde e maniang no halo ambiente iha comunidade la saudável no almoço inundação iha tempo udang, oisa atu resolve lixo nebe soe arbiru, precisa halo socialização ba comunidade no fo formação ba comunidade sira, cria condição diak, no bela asegura saúde comunidade niang atu nunee bela sue foer iha ne fatin. Mai be realidade ha tudo in seluk, ema na fatin sue lixu iha fatin fatin iha diri larang iha estrada ninin sira hanesang agua mamuk, plastiku no seluk tan. Tuir lolos, Serviço Saneamento Município Dili tem que halo limpeza lixu sira iha dalang, la OSDET, concentra ba evento investidura iha tasitolu, haluang estrada iha tasitolu, hari tenda nebe na bilang a futar hohena kor oi oing, no fatin estacionamento ateru ba ateru, rega hol katraung halorai labele suar, enquanto iha dili larang na konu hela ho lixu no fatin leiseira balung hahu at, sedau kalo rehabilitação hanesang iha area suku Madohi no fatin lixeira iha mercado Taibesi no fatin seluk tang hodi fo impacto ba komunidade soe lixu iha estrada ninin. Além de ne, negociante sira nebe faan sasang iha estrada ninin, governo muda ba faan basic area tasi ibung, inclui fatin estacionamento ba transporte público temporário. Sociedade civil considera governo tal prioridade liu ba preparação hari tenda no hadi estrada sira iha area tasi tolu ninian, konaba celebração 20 de maio no cerimônia tomada de posse ba presidente eleito Geramos Horta, nebe se halao iha lorong sanu resensia fulang maio ne. O atividade nebe governo prepara iha tasi tolu, sociedade civil considera governo taulio prioridade ba evento cerimonial nian iha tasi tolu, hodi husi kela lisu namkari estrada ninin iha kapital Dili. Tambane, sociedade civil recomenda ba governo lihusi Serviço Saneamento Município Dili atu halau limpeza lisu iha Dili larang, la OSDET concentra ba evento cerimonial iha tasi tolu nebe se realiza iha tempo besik. Relação ho itne pergunta liga ho lisu, tinang ruan ulu mos, ita resolve asunto lisu. Usi 2002 tesik mai, wahira ita lo te feste ta stolu, usi kela foer, i balu hamos, i
Então agora lorloramos ita enfrenta problema lesu. Tudih projeto ga sirenwe wahi ita ujetni telepon li fulahun acontece durante tinaron melara. Atudih lolosne itala ita experiencia ita governo how dia how sempre hate to be kanesane governo ne dia tu governa atu ala tratamento ba asunto sira nebe ligado ho ita temeliso ne servisu rutina laos tempo ita comemora orombot rumamak ta fe hanoi atu hamos ya fatin concentra hamos ya fatin ida nebe ita husike la fatin selo a fuerna con una fate que en elos acontece tamba 20 de mayo tatu a los festa conmemora el oro independencia bebe el oro buat balumes a situación serne acontece agora hawa tu dia problema mos iha ya asunto gestão na hone en cargo se ta se cole me hawa tu dia problema ya gestão ne maka se ta cole dili ne ta cole a autoridade municipal di linia sirnya kenar. Tahu atau hari asunto lisu uhi itu menciona ya fat-fat ini be palu seifuar haunya observasi urasik orang kira visita jardin sirnya mas. Oh hari ya haula hatene haul semana liubah haul loran tulu tutuir malu ya palasu gubernu ya ini mas ya lisu sira bohela mas dipuis lai ya emas sirnya be servisu atau uti lisu. Bancada oposição CNRT, Domingos de Carvalho Hateten, Tuirolos, governo tem que organizar uma autoridade local sira halo limpeza e açúcar e de ideacnian, tamba agora udan mos hahu para. Deputado Nedehan, governo tem que for prioridade ba problema lixo laos det ba cerimônia investidura e atacitolo. A mi oposição sempre questiona na fati, tamba saída. E tarifut, ou seja, que boa tempo teves, mas lalao. Projetos iremos lá selo, inundação será agora o que sai do balu e a lona o cosmos lá resolve. E não é mais agora o que acontece, neve itare, itare lá tene, o sani da neve agora o que será o mais bom, né, para o sani lá tene o ralo saída. Que está propõe a tama baia da neve para o de bela simpatia, ita de população será, povo será para o de bela, for votos bem, ita ia eleição parlamentar, ita neve lá tene. Mas na realidade, boa tempo acontece, a minha oposição fute, mas né. Lixo ya di lelara di tare continua lawan na fatin. Balai ta sira benene rahene komesa sama normalisasaun ni ize la tu mbalo. Itare kompanya sira itare awar la bele. Abandona du tsae fuer masa sira aku fatin sira mas lur baso ya lara ne vamos sir la halo limpeza du tsae emala ya para mos. Mas osane tau bot na fatin. Kuasi la para itabel kolia kasarian tina ni dedet bel conta advis con 4 bilhões mas lolos la bele 1.5 1.4 ida nema batina ni da gasto mas agora ina la ya quase 4 bilhões de tal 3 bilhões de tal advis ba 4 ne halu saida magidan sane quer dizer que ida ne ita mata mozona gatere kata ye quando tau osambot ida ne la ya resultado ida mai be halai ba ya itania necessidade ba partir uninian gudinune kalau tahu na eleksi parlementar ba bele mas ganya voto susi tani komunitas sira ne be buat ini sertingi halo ida ne mak resultado ne be mak orang kami aprova orsamento ratificativo 1.1 bilhões. Presidente Autoridade Município Dili, Guilhermina Filomena Saldanha Ribeiro, considera crítica Rússia e sociedade civil quando o balixo e a Dili Laran, no Rússio da comunidade, atu coopera o governo, cumpre regras sobre isso, a Rú e a Tucuhat madrugada, totu com o rito da Dersan, horas Timor-Leste. Agradeço a comunidade, a sociedade civil, a minha preocupação. Então, eu tenho que atender a foi enrolar por você e 20 de setembro 2021. Agora, a preocupação é que a comunidade seja de ambesse 20 talanos. E a comunidade seja moça tênia que está no governo em 2008. Então, o presidente promulga decreto-lei com a ordem pública na bema colhemos com a ba oinsa lixo ne tukhira manca. Tukhira mak ita tem que soe, ita tukhira la besea ou la sala. Ora si ita soe lixo nene a tuku hat madrugada, to tukhitu de der. Depois de horas erne la bele.
Então, a ONU encata, o governo não dar é mas na mesma responsabiliza a tal ordem ba ia raia, né? Mas bem, russo comunidade Siramos tem que cooperar o governo. Coopera manusa. A ONU decreto lei ia, né? Tava fatin lixo ser nem ba quer cata só é foi, né? Começa tu com rato madrugada todo quito. Em que ir né la acontece. Então, russo fili falecema só é foi, né? Governo va comunidade, governo han ser representante do governo e autoridade russo na fatin contribuição, cooperação russo comunidade rato cumpre nete cata horas na vez só é foi, né? Mas horas ir tu com rato madrugada todo quito de der. Segundo se care foi ser nene se bele maine ita faha keras. Botir keta plastik keta sesan sira hanesan aitahang aisanak ser nene tau ketak idira koninia hatrune e masira ba foti foi nene seletivo li iha itania lixo. Será que itania limpeza cidade dele nene la os de estado matalo limpeza o governo bahalo limpeza cidadão. Cidadão se cede e responsabilidade a tua limpeza. Se ita hare foi uma mão e uma lara, ita dá sai tuan tau bahana ba, ita ninia ema sira gamau sira be saneamento nini sira mo dasa mai tau nini sira futi bahana ba. E o hira mak iha vier na bema ita ni camioneta sira futi lixo nini, tau ele plastik ira nini sira mo futi. Ser li uma hare sira mo futi. Nebe hanoi laos dende be o evento bot ni prioridade. Tamba 20 anos restauração dependência, festa boa, na bem, mas tem convidado o Siramai. Obviamente que a FATIN na BAM não sabe prioridade. Mas FATIN selo que não sabe prioridade. FATIN selo que for na FATIN, orientação do administrador do posto Sira, chefe suco, rato em sa, irida, organiza na comunidade, rato ramos na FATIN, irida que na FATIN na Bequerrela na BAM. Né? Diretor Serviço Município Água no Saneamento Dili, Hermínio Muniz Ribeiro Hatetem, Serviço Saneamento, Laos, Halo Limpeza, Concentra e Atassi Tolu Deit, Maibê, Halo Limpeza e Dili Laran, ho capacidade Careta Lima Nulo, Nebetula Lixo, ho toneladas a torcida Resin, mas que não é, lixo continua aumenta, tamba gestão lá dun dia, Husi cidadão Sira, soe lixo arbiro, la soe ia lixeira, mas que ia bairro Sira, ia ona fatin, soe lixo nian. Fatin barak si iha fatin lisu maka si soe arbiro. Mesmo Dili, município Dili, honi nia kapasidade hamutu kareta lima nolo anesane, maklor lorong tula lisu, por volta de cento oitenta toneladas anesane para huriba iha tibar. Mas mesmo anesane, lor loron, lisu ne, amenta bebe. Ita bela tete kata zestaun la diak tamu saja. Tamba kuandu ita kriya ona fatin lisu, mas e mas soe lisu nene barak maklai he nini fatin lisu. Barak soe iha fatin sira arbiru. Ate ke istrada protokolumus e mas si soe lisu arbiru. E mas sai kareta, sai motor, e mas soe lisu iha istrada laran arbiru. Tamba nema kuandu ita hari iha estrada público hirat nene e dili ne itare kata faten di sini selemo barak ya usi parte governo esforso ne be maka unya wate te ona nene halona mai be reconhecemos kata in termos de material equipamento siramos sida completo dia. Tampaknya mak gubernur yang hanoi ngona para halo modernisasi sang utuang bayi ya jestaun lisu nene lihusi proyek itu jestaun residu solus urbanus nebe mak implementa iya tina nene kerja ke actualmente itu hari kata agora datang nene itu manualmente itu sih usa kereta lima nolu racing itu hodi para out foer. Quer dizer que careta ne para hena be em suru de depois tau ba iha careta hirat ne. Quer dizer que tahare hane san ladun eficaz ya, ladun moderno. Tamba ne mak agora ra ko projeto ida agora ne. Ita hodi equipamentos ne be moderno tuan. E depois ita mos halo door to door coleção. Por depois ita out foer ser ne. E depois ita mai tau iha kareta kompaktor sira, e depois
itala rauto na hanesan manual, ita tau de tia fatin lisu, depois ma kareta mane mai, nain fakar ba hen ba, depois hanehan, hanehan hoto tete, hodi ba si tetu iha, tibar, ho ekipomis modero sir mainene ne, ita bel deng kata, kareta hirak nene bele tula, li husi, volume neve ma giha. Kazu hanesan seloro nida atinzi sentu 80 tonelada si jahane sana ita bele deng kata kloro nida ho ekipomis modero ne. Nia bele atinzi lihu sine. Ekipa modern maksud? Ekipa modern kerja ke ita iha kareta sira. Nebe maka automatikamente bele tula husi kontentor de lisu ba iha kareta. Ita la usa manual ona. Mai kareta ne foti tau ba de iha kareta ne. Dokuis kareta ne tau fali ba iha kareta trek bobo serne dupes hanehan ite bel yang kata hantas nene kareta sirabe kiki serne nene tula la hanehan tula tonela da ida rua de mezagor ite bel yang kata bel tonela da tulu baleten hanesane. Governo li husi ministerio estatal esforsu makaas no tau osang ho di raut no rasa fuer iha municipio dili nebe konyese ho pessoal limpeza maibe sidadaun sira kontinua soe fuer arbiru. Tamba ne'e, Ministro da Administração Estatal, Miguel Pereira de Carvalho, foi na instrução ba Presidente e Autoridade do Município dele, Guilhermina Filomena Saldanha Ribeiro, a tua luga tan carreta ruanulo, rodi beletula lixo, nebenamkari e dili larang, hahu e a fulang maio, to zunho tinang ne'e. No governo mos, se haritan lixeira e a dili larang. Lixo não é problema, é que ita precisa resolver. E de facto, tinang ne'e tahu resolver, não? Mas houve uma instrução para o presidente da autoridade dele para que aumente a caminhonete se ia de lar, né, ou em loro, até fula ainda tu irmã, para que tu garante a recolha lixo diárias, para que depois ita labela haré fuera se ia dar, lixo se ia dar. Porque agora o problema da rua é que está um lixo, ele lixo é dele, não é um problema de fatin até o lixo. É mais uma sua fuera, não é, mas fatin leia. E o Itaú Governo Constitucional, o Federal, quando se estava a área, o Itaú Governo Constitucional, o Parlamento Nacional aprova a nossa mente de 2,3 milhões de dólares americanos para a autoridade municipal dele, para estar dias está um lixo de linha, ali o Itaú Fatem lixo para a matação. Mas é para tu for solução para Loran Hirak, a mãe tua irmã, né? A autoridade municipal dele sim uma instrução para aumentar a viatura ser, para tu pelo foer ser, e não é de lá. Ali é da lã principal ser. Atualmente tem 20 viaturas e de lá. Agora dá o município dele, a operação, 49 viaturas. Mas foi um colega os presidentes da autoridade para aumentar 20 viaturas para a tabela a route fora da lã principal ser de lá. Durante Loran Hirak Bawain, pelo menos eu fui ainda lá. Comunidade russo governo, la bele fossala det banha povo, quando abassou lixo e a fatim público, também a fatim público balum, la ia lixeira ruma, ou de tal fuer sira e anelaran. Já também estamos a ver dia fatim na bema aqui, né? Também a sepanjan jalan ainda, né? La ia fatim lixeira ruda. Mão sira bela, observa cari. Usi ai tara klarang mai tu hen ni fatin sir lai ya. Ai hi tara rawi hi tara robot ni. Mai bi hi baru larang masih ya mas kada. Sa fatin fatin bal barak ma atona. Mem sujer gubern se bela karik hadian di fatin sir sir ne. Ni para ami mas bela soe lisu tu ni fatin. Ter kada usi dam soe lisu arbiru di ya sa ami maksala. Ami se pobu lo soe lisu tu ni fatin. Sempre mai tula kada dader. Mai be sir mai tula nas mai be mong asa lisu na ni fatin kala. So mong bela impactu betena saudi. Loro mana asa aning udang aning rumah kan atau di beli hu libre saya is ni bemak ni usul di seru ni fofa lima itu sa ladia kau itu Saudi. Enquanto lixo sira nebe durante ne equipa saneamento raut ia dili larang tula ia carreta lori ba fakar ia fatin soe fuer ikus nian ia area tibar posto administrativo Bazartete municipio Likisa. Timor Leste tamo na batina Ruanulu restauração independência precisa moris e ambiente nebe saudável. Lixo e dili saianesan problema fundamental tamba emani atitude nebe la cuidado no lahadomi ambiente. Ita precisa moris e ambiente nebe mos mas que kik no kiak. Hadomi ambiente sehetan saúde diak. Kita husu manasau, saida mak nasau atu halo baita. Mai be, husu baita nean, saida mak ita atu halo manasau.
Equipa Cobertura, Yemen.